chantre d'églé, de l'aube des sources sonores, en qui la belle voix des dieux a resplendi. La mer s'enflait vers toi des chants qui vont éclore, quand les merveilleux enfants des hommes t'ont dit. Tu nous révélas l'ordre et la beauté des choses, toi que les bois ont enivré de rire blanc. Tu sais l'hymne des lys et des orphiques roses, et tu fleuris nos fronts de myrte te consolant. La nymphe aux sombres yeux d'azur fut ton élu, son cœur pacifia ton cœur. Quand tu nous vins, les ombrages t'avaient appris les mots divins. La terre t'avait dit, héros, je te salue. Temple gronde un cœur de verdoyant clairon, que les sureaux pieux investissent d'ombelles. L'heureuse Amadriade avait mis à ton front la clarté des levants et des étoiles belles. Flore t'offrait l'éclat de ses seins nus ou d'or, un ciel mystérieux de grappes ruisselées. Tu revenais, plus grand, l'âme toute troublée, de ton hyménée chaste avec les sources d'or. La beauté sanglotait, en deuil comme une veuve. Ton luth brillait du sang des dieux dont il éteint, et dans la gloire éblouissante des matins, tu jetas la douceur de tes paroles neuves. Tes poèmes ouataient de baiser les chemins. La vie vers toi tendait ses beaux bras de faunesse. Tu disais, chantons l'amour pour qu'elle renaisse. Et les vierges joignaient leurs étoilantes mains. Et les méchants obscurs qui s'en vont régnant, l'opulente rythmie des moissons et des brises, les femmes que le cœur des fleurs n'a point éprise, tous, au bruit des clartés, te suivaient en priant. Tu répondis, les sycomores et les houx, dans l'urne de mon cœur mirent l'encens des joies. Et si mes chants sont beaux, c'est pour que l'homme croie à la vie qui triomphe au creux des vallons roux. Ainsi qu'à la mort, lui, aux fêtes des matins, et sur les prairies ruisselle mon ivresse, je viens exalter l'œuvre et bercer le destin de ceux dont l'âme lasse éclose à l'allégresse. Puisque la foi se fane et que les pauvres pleurent, indifférents au soir qui me laisse troubler, je viens mêler, au seuil des rustiques demeures, toutes mes stances d'aube au tremblement des blés. Médisant la candeur des humbles dans l'étable, je fais luire la joie sur leur plaintif foyer, pour que toujours le pain ensoleille leur table, et que leurs doigts d'enfants se joignent pour prier. Et je conduis, avec des chants, leurs pas obscurs, vers tous les éblouissements qui me bercèrent, voulant que les coteaux fassent leurs yeux plus purs, et l'azur apaisant, plus douce leur misère. Et comme sur la glèbe douloureuse, ils prient, sans que le ciel s'en trouve à leurs sanglots, afin que tout sur notre terre sainte leur chérit, j'apporte les clartés d'amour dont ils ont faim. Eux chantaient, verse-nous ta flamme cadencée, toi qui portes la grâce et la bonté du juste. Ton luth, bénissant l'homme et son labeur auguste, et pend le vin de vie en lyrique rosée. Ton âme pure, au son des chants, ruisselle toute. Tu vais d'harmonieux rayons tous les vouloirs. En toi le sang des terres bat, et l'on t'écoute, ainsi compris à l'heure où naissent les grands soirs. Ivre d'amour, ton luth disperse au vent humain, comme un vin de lueur les semences croyantes. Tu domines le monde, et les mers flamboyantes ont soufflé des éclairs d'épopée dans tes mains. L'âme du monde brûle aux flammes de ta foi, d'où chantre, et nous nous prosternons devant ta lyre. Ton héroïque muse a nourri nos délires. Eurydice s'en vient, suppliante, vers toi. La terre immense, crie d'allégresse en voyant tes clartés. Et demain, sur les bouches des hommes, comme un vaste feu d'or fulgure au sombre dôme, ton beau nom immortel volera, flamboyant.